Tipra Motha phainai rokno lamsogo. Tipra dopha hamjaknai rokno lamsogo. Jonogono hamjaknai rokno lamsogo. Tipra dopha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Tipra dopha ayuk lokthung. Bukhukjwkno Suktara Debbarma. Bo tabuk bwskangni borom rwnai Debbarma, Takarjala sub zonal chairman. Ang haino hai bukhuk Suarino koinai. Suari, Suari to tong. Ang haino hai koi phinai jak Lemon Debbarma, General Secretary, bono bwskangni borom rwnai. Ang haino hai koi phinai bukhuk Onimano, Sir Amrit Debbarmano, bwskang Debbarmano. Bukhuk Reshmita Debbarma bwskangni tabuk borom rwnai chini oro phaimanjak Block President. Sabha kendroni Pathaliaghat ADC village, ward number 2, tini o jaga o joining program, total 29 family, 121 jona voter, kwbangma bodol yakarwi BJP, CPM, IPFT bodol yakarwi Bubagrani je thansani marino hamjagwi nai, Bubagrani je thansani o phaibaidi hwnmani no, kobongmung no, khorang no yachak sogwi nai borok tini chini Tipra Motha o joining rwphaikha. Puila borokno ang lamsogo tei kha kaham yaphar sogo. Obo hai kheno kwbangma jaga tabuk bo jara chini Bubagrani khorang khwnai manya kho. Bubagrani khorang no manjuya hwnwi nai tabuk bo nasalajagwi tongnai kho. Borokno ang koinani muchungo chwng jora tongsani phaidi o Bubagrani thansa o bini khorang no manjuwi nai Bubagrani imang no mukthang khlaitani nini sini jotoni no obodan tongwi nai Bubagrani imang no mukthang khlainai Tiprasa rokno o Tipra ha o mukti rwlai sino tei Greater Tipraland no chwng dati no twi phainai chini next generation ni bagwi nai thangwi tongnani bagwi nai business khlai chanani bagwi nai, chakri khlai tikwi tongnani bagwi nai, chini jatini ostitto narwknani bagwi nai, chwng phari Bubagrano logi rwnai, bono phan rwnai, bini yapri bai yapri khainai, boni je dagi twi, boni je sahorjak twi khe, thansa khe, pal baksa khe, kha baksa khe samung khlainai, Bubagrani imangno mukthang khlailai hwnwi ang joto lukurokno tabukbo koi horo tei koi bo. Swnam muchungmani hwnkhe, tini je join khainai ba hapainai, borok khe bohai party rokni phaikha aro? Kwbangma party nini tongo, ang saka particular BJP, IPFT, Congress, Congress to kwrwi, CPM ni jara tongnai rok, borok jotono tini o khengra o khoroksa phano kwrwi khe Bubagrani je Tipra Motha o borok phaibaikha, Bubagrano logi rwnani bagwi chini o thansani marino hamjagwi nai, ar wngnani bo nango, phainani bo nango. Ang bar bar no sao, jara phaiya kho, borokno bo ang kobok horo phaidi, kunu lachinani kwrwi, kunu kirinani kwrwi, samung kaham khlaina thangtani, chwng kisa dukho ma khlailainai, sacrifice ma khlailainai, hai khe chwng kunu dino chini asol lama o je lokho o chwng sogwi glak. Tei kaisa swnam muchungmani khe je o jaga join khaima jaga o sabo sabo phai tini o jaga manjak phaikha? Manjak phaikha tini oro chini Golaghati Block Congress, Block Committee ni President tei Vice President, District Committee ni President tei Youth ni nugwi tongna ani bwskango bachajak khoroknwi, YTF ni khoroknwi GS, borom gwnang Suraj tei borom gwnang Lemon borok tongo tei kwbangma chini o block level ni, district level ni leader rok tongo tei Takarjala sub zonal ni chairman bo logi tongo. Hwnkhe omo je tini join khainai rok borok phainai rok o kaisa kami ni da, kaisa panchayat ni da tei kubun alka jaga. Kaisa kami ni, kaisa kami ni Kabikulta 2 number ward ni simi, sudu 2 number ward ni simi, Pathliaghat village ni 2 number ward. IPFT o tongmani, hwnkha hwnkhe tabuk bortomano je bubagrani naisikmung kaham, a bini naisikmung kahamno nugwino ang bini uklogo bai baksa yapri thansa khe senani bagwi tabuk ang tini oro joining program khaikha. Amni songbo nukjak, hwnkhe ang Pathliaghat Gausabhani Khengrabari 2 number ward ni IPFT ni agi bo tongmani, hwnkhe tabuk ang tini theke bubagrani logi himchinani yapri barkha. Khachong kha ta. Hwnkhe tei swngna muchungmani khe nwng kebo bai force khaijagwi hai khe kebo dumsajagwi omo hai khe join da khai phaimani tong? Ani nijini bwkha bai self, ang nijoso ani bwkha uansugwi tei ani chwrairokbo joto nijini itsa bai phaio, oro kebo chwngno oboya, chwng nijebo bujibo je tabukni je bortoman poristiti bo obostha o tong chini borok rok, hwnkhe abono nugwino chwng bubagrani naisikmungno nugwi naharmung kaham, aboni bagwino chwngbo yapri bai baksa barna muchung himna muchungo, bono phan rwna muchungo, hwnkhe omo hai rok wngkha. Hwnkhe tei kaisa nwng toro Khengrabari ni 2 number ward ni kaisa member wngwi bo tei oro teibo kebo hamnai teibo phainai da tongkha na aswk jora twi no? Tabuk bortoman je tongmani mote hwnkha hwnkhe pura no phaikha hinwi mano, tabuk khoroksa khoroknwi kami amchairok kwrwi sokpailiya, phainai hinwi tongmani no manjak manliya omo hai ta. Bwswk voter rok, bwswk family rok phaikha? Tini 29 family, 121 voters, tini o jaga joining program o samil wngkha. Ani bumung Mongol Debbarma.